Bä kɛ la nɛy ti royal kɛ kumɛ la nhɔk kumɛ kɛ nɛy Salva Kiir Mayardit. Dee kulɛ ɛŋu dee kɛ asylum kulɛ jek ɛ yom asylum ɛ protection. Mi kui̱c word asylum, asylum ɛ protection. Asylum seeker ram mi go̱o̱r protection, ɛ protection seeker ram mi go̱o̱r ɣöö dee gam mi ci te riɛk ro̱o̱l wecdɛ ma tëë thi̱n. Kä riɛkdɛ ŋu ɛ kumɛdɛ. Bɛ rɔ kulɛ bar wecdɛ diɛn dee wä tëk thi̱n ba kulɛ gam kumɛ wec mi kɛ kumɛdɛ koc ca bi jek. A jɛn mɛ nhiam ku kɛn lɛ go̱o̱r rɛm ɛn ku kɛn lɛ ŋu yiër kɛn gaat diaal ti. So mi cɛ wen jɔɔc ci ji̱n ben raan Salva Kiir ro̱o̱l ɛmɛ ca ŋa̱c ɛ gɔaa cɛ te nɛy ti gɔw ti ci gɔny. Dee luɔc jɔk. A lat ji̱n tɛy ɛmɔ cɛn muɔ̱cni ji̱ raap. Ɣɔn ɛ bi nɛn ɛ waŋdu ca bi lat nɛy ji̱ gɔl kɛ bi nɛn ɛn ɣöö mëë ca lat cɛ ŋëë wut yɔal i̱ yɛɛr ɛ thuɔ̱k ɛ kɛ ɣɔn. Ɛ ba kɛ luɔc jɔk kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ riɛk kɛn kɛ da̱k. Ɛ jɛn president ku kɛn lɛ nhɔk. Mɛn kulɛ gɔaa kɛ ɛ jɛn te wi̱i̱ kɔam ka̱n ni woc kuɔ̱r ɛn Salva Kiir Mayardit. So same day kɛn ben go̱r ɛn gɔaa dee raan ben ni kɛ scholarship mi jakä ni ɛ South Sudan kɛ ɣöö bɛ ben gɔ̱a̱r. Mi ɛ work visa dee apply kä South Sudan dee cu no̱o̱ŋ rɛy nhial ana no̱o̱ŋ ji̱ South Sudan ɛn ɣöö raan ana mɛ yik nɛy liɛm gua̱th company bɛ wä lɛr ɛ wi̱ni la raan South Sudan. Kɛ ɣöö ŋot ɛ tëë thilɛ riɛk kä kumɛ ci refugee kɛ ɣöö kumɛ dee gɔaa. Kɛ ɣöö kumɛdun gɔaa yɛn Bul. So mi wi̱i̱ rɔ wet way. Nɔmɔ bɛ tuɔɔk kä ŋuɛ̈tni tin te gua̱a̱mɛ kuay lɛ luäk kɛ ɣöö ji̱ ram mi di̱i̱t bi cu lat kä ŋi̱i̱c jɛ run. Ɛmɛn bi tuɔɔk i̱ ŋu. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti cɛ guic kɛn nɛy kun te gua̱a̱mɛ kui̱c kɛn mɛn bi kɛn mɛn go̱o̱r ro̱o̱l. Kui̱c kɛn mɛn bi go̱o̱r kɛn mɛn go̱o̱r ro̱o̱l mɛ kɛ ɣöö duŋ ŋäc kɛn mɛn bi kɛn mɛn go̱o̱r ro̱o̱l mɛ dee raar a thiec in ɣöö ɛn Bol kä mi gɔaa Bul kɛ kumɛ ŋu kualɛ jal pac pac ɔ bä dee bɛ li̱w yiër kä bä dee li̱w kä desert kä dee cu tem gin dee lat cu jek kä Jubɛ. Dee cu gɔ̱a̱r kä Jubɛ. Inɔ kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ni kuak thil mi dɔ̱diɛn ba wän go̱o̱r ɣöö liɛŋ a liɛth gɔl gɛ. Ɛ kɛn kuak jäl kɛ na te buɔth kɛn ɣöö bi rɔw gaŋ kɛ tëk ba tëk duɔ̱ɔ̱k gaŋ kɛ rɛw tin jäl kɛ na. So mi kɛ nɛy tekɛ maar kɛ Salva Kiir Mayardit dee buɔth kɛ kɛ dee kɛ näk kä kumɛ näk na jɛn kumɛ Salva. Nɔmɔ thiee bumbum mi dee kɛ dhil jiäk rɔɔl ɛmɛ. Mi wi̱i̱ wä lat la kui̱ luɔt dee lat ni baŋ ɣaak ɣaak kä social media kɛn wä bikɛ mup lɛl nɛmɛ nɛnɛ cɛ bi gɔaa nɛmɛ ciɛ Khartoum. Ɛ näk naar thi̱n kɛ mun kɛnɛ ro̱o̱l lan. Ro̱o̱l mi ca rial kä mi ci mi tɔt lat ɛn pat ni raan. Dee ni tekɛ ruɔ̱ɔ̱n mi a luɔt jek dee tekɛ ruɔ̱ɔ̱n kua investigate kɛ jɛ kä court kä dee tekɛ sijin. Instead of i̱ ku mum rɔ kul ben support ram mi kualɛ lo̱k. European country, Salva Kiir lo̱k jɛ ɛn tɛ̈ ro̱o̱l mɛ kɛ lo̱k mi jiääk. Kawain diaal mɛ nɛy ti thil position. Mi ji̱ ram mi tekɛ link kɛ kawain. Ŋäc kɛn ŋä diaal. Kä ŋäc kɛn kɛ history mi jiääk wa ram mi jiääk näk kɛ gaat kɛn mɛn. Mi ci cak kɛ ro̱o̱l mɛ ɛ raan Salva Kiir ɛn kɛn ja̱a̱ŋ ni te ro̱o̱l mɛ tamɛ tekɛ la refugee mi ca raan jiök nhɔk Salva Kiir ɛ dee lar ɛ la ɛ wiat taarɛ bä pɛn pɛn taarɛ. Bɛ lar ɛ kɔn nɛ Riɛk Macar ti a juɔc dɔɔr ɛ Salva Kiir lo̱k ɛ lat ni thuɔ̱k. Ci ja̱ŋ ɛ dee lar ja̱ŋ yɛ dee lar ro̱o̱l mɛ ɛ raan Salva Kiir Mayardit dee luɔc jɔk. The same to USA. Kɛ ca Salva lo̱k kɛ jɛ ram kun a lɛ nööŋ ɣöö bi refugee bi ŋuan na wurɛ woc kä South Sudan. Bi kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ kulɛ ben bi spy kual bi moc mi cam kɛ kum ni ti kɔ̱ŋ kä gaŋ kɛ. Kä lat jɛ ruaacni ɛ nɛy tin kɔn kula kum ni wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn kɛ ta̱a̱ system den a lɛt kɛ jɛ lo̱k ruac nath kaŋ ana. Ca lo̱k ɛn tɛ̱̈ɛ̱ mi ci ŋäc ɛ gɔaa. Duundɛ ɣöö lo̱k politic ca jɔɔc ɛ ca lo̱k ɣöö la ji̱ ka ŋuɔ̱n ni kut i̱ cɛ mɛn te invest ni kut ɛ kä ruac na nɛy ti bo̱o̱r kut ɛ ci na ruac kɛ jɛ nhɔk jɛ baŋ kä ni ta̱a̱ ba kääpä. Nɔmɔ dee lat di la ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bi lɛt kä ŋäc mɛn lɛt i̱ gɔaa ɛn ɣöö mɛn lɛt i̱. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö yɛn gat tëë ci ruac kä Bul ɛ wanɛ ca yɛ kulɛ loc ɛ gɔaa mëë cä nhɔk cɛ te nɛy ti ŋuan i̱ ben raar bä ni kä Bul bä ti ci yɛ loc kä ci ji̱ bɛ tiɛɛw ti ŋuan cikɛ ben raar ci lɔcdä kɔ̱c mëë danɛ dɔɔc tëë mi di̱i̱t mi leny yɛn ɛ bɛ tiɛɛw ɛlɔ̱ŋ bat ca yɛ lar wa̱a̱ny ti jɔc i̱. Thilɛ mi leny yɛn na duundɛ ɣöö ram la thok di mal ɛ ben raar kɛ riɛt mi jiääk la wa̱a̱ dɔɔc tëë mi di̱i̱t mi te jɛ nɛy ti kui̱. Ca yɛ loc ɛ jɔc ci mi ca mat bä Bul diaal. Tëë tha̱a̱ŋ Bul bä te lo̱k mɛ la̱t yɛn ɛmɔ kɛ nɛy ti tɔt ti ci rɔ organize ti kui̱c mɛ lät kɛnɛ. Cikɛ riaŋ ci raar ben jɛ gua̱a̱ nyuur kä ci nyuur. Ca i̱ moc kɛ yio̱o̱k ti tɔt dɔ̱c a i̱ moc kuru da̱r ɔ kuru da̱ŋ diɔ̱k ti nyuur kä Europe ɣɔnɛ ci cu wee ci ji̱n a turuk. Ci bi raar ci rɔ a lɛn kä Salva Kiir ci cuɔ̱c yɛ bäkɛ ji̱ ji̱ yiëër ci pa̱r wi̱i̱ yɛn ɣöö joc i̱ Salva. Ci kui̱c cɛ lɛt ci joc rɔɔdɛ kärɔ̱. Kɛ ɣöö Riɛk Macar thil ram joc kä South Sudan. Thil ram näk mi civilian. Cäŋ ɛ dee ca yo̱o̱ mi tëë gua̱a̱th ɛ käp cä civilian ya näk ɛ la ka päl la jiök ɛn ɛ wuɔc rɔ civilian dee li̱w da̱a̱ ram jäl kɔn di̱i̱ni mi duec na mac. Ɛ jɛn dee nak ɛ dec SPLM-IO kɛnɛ dec in bo̱r. Dec in bo̱r la kɛn jiɛn la wä kɛn col mi a lät ɛ mi a gaat kɛn nak bikɛ wä kɛn jek bikɛ na nak thi̱n mi kɛn cak jek kä guäth tɔt bä ci kɛn pɛr kɛ nak ɛ nak na ja̱a̱ŋ. So mi ji̱ ram mi juɔc rɔɔd kärɔa bi̱i̱ kärɔa bi̱i̱ kɛ cɛ mɛɛc kɛn ɣöö ci dhal ci la̱t dhal ji̱. Ɛ jɛn ji̱n dee kulɛ gɔaa kä ji̱n bä mi bi̱i̱ kɛn kɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛ ji̱ ram mi gua̱n thuk kɛ ŋu kɛn i̱ lar kawaya ɣän ɛ cɛn bä ko̱ ca juɔc Salva Kiir Mayardit but ba ko̱ bä bɛ lɛt. Kɛ gua̱a̱ mi cɛ guic ci lat cɛ gɔaa kä tëë lät pa̱ny but cɛn lät kɛ go̱r go̱o̱r ni bä bɛ lät ɛn gua̱a̱ mɔ kä Western world. Inɔ kɛn ɣöö ɛn ram mi ŋa̱t ɛ ram mi visitor mi duŋni jal la go̱o̱r ni bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ŋa̱c explorer. Mɛ kui̱ yɛn la lar ɔ ɛ refugee, ji̱n kui̱ ji̱ la refugee ɛ kui̱ ŋukä kä refugee ram mi ca juɔc dɔɔr mi lo̱k kumɛ jɛ. Dee ji̱n refugee kä bi ca ji̱ juɔc dɔɔr ca ji̱ wä lɛl la ci ji̱n ɛ ɣööth mi juɔc kɛn jɛ kä bi ram min kui̱ la ɣööth bi ɣööth support kä wecin ca ji̱ kulɛ wä tɔ̱w thi̱n. Ca min jɛ wec ŋuɔ̱n nɔmɔ mi kui̱ yɛn a car yɛn nɛy ti kua bä raar kä bul in kua ruac in gua̱a̱m. So yɛn dee jiök ni wä yɛn lat ni mi ŋäc yɛn. Cua lɛt kɛ mi kui̱ yɛn gɔaa kɛ nɛy ti wi̱c ti mi kɛn jek ni wä bikɛ rɔ mat kɛ ja̱a̱ŋ bi kɛn a näk kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ bikɛ ja̱a̱ŋ support. Consequence run bi jek ni kɛn kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ kɛ wä pɛl yɛn nɛy te gua̱a̱m raan la raar thiec kä ŋu nööŋ ɛn gua̱a̱m mi kua Salva Kiir support. Kɛl mi dee la̱r bul nɔmɔ kɛ wut mi cɔal i̱ Philip Gatduel. Ɛ la rɛw dee ruac in dɔ̱diɛn. Ruac mi wä kä nɛy ti kɔn in tek tin ti ruac kä Salva Kiir Mayardit gɔaa kä nɛy tin tek Nuäär diaal. Ɛn ram mi la Nuäär kɛɛliw mi tek kä Western world ku tek kä Australia ti kä Canada ti kä USA ti kä Europe wanɛ. Ruac mi wëë kä yɛ. Kä bi kɛ 2013 bä kä ruɔ̱n ti kɔn thin ala 2026. Ɛn ram bä kɛ ta̱a̱m mɔ mi Nuäär jiɛn kä South Sudan kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit. Ku thiec la ɣöö yɛn mi ku kɔn Salva lɛ ben support wanɛ ku la bi ben la refugee bi kɛ kɛm gu ba i̱ thiec. Kɛ ɣöö ca kɔn thiec kɛ jɛ bɔn nɔmɔ tëë ni ji̱ ŋa̱t kä tëë ni ji̱ interview kä. Ɛn ɣöö ŋa̱c joc mɔ la ya thiec kɛ lɛl tok la dɔl kɛ la guic ciɛ ŋu thiec kɛ ɛn ɣöö kä ŋäc kɛ ram joc na bikɛ jiö Salva Kiir Mayardit. Kä ba i̱ thiec ɛn ɣöö kuäär ku la ŋa̱ ram nhɔk mɛn kul te kɔɔr mɔ kua ilɛ joc ji̱ jɛ mɔ. Ɛn cua lar ɛn ɣöö ɛ raar Riɛk Macar diɛ jɛ ni path kä. Mi cɛ lar raan Salva dee ben jiö kɛ ŋu ben go̱o̱r ɛ kɛm kä nɛ Salva kakä kum kakä Juba nyuur kɛ thilɛ kɛ riɛk tekɛ lät. Ɛ gɔ̱rkɛ. The same to ji̱n bä diɛw jɛ mi bi̱i̱ kɛn jɛ ruɔ̱n mɔ ruɔ̱n 2013 bä kɛ ruɔ̱n te kɔn thi̱n ci dhil lar ni wä raan Salva Kiir Mayardit whether ku ben kɛ ji̱ yiër ki bi̱i̱ kɛ kɛm la köör ni ji̱ kɛ rɛy nhial IOM. So the same question la thiec kɛ mi bi̱i̱ kɛ ji̱ yiër ba i̱ ben thiec kɛ European Union office mi ji̱ raan South Sudan. Mi ku kɔn ŋa̱c in wä la kɔn a lar in wä ɛ raar Riɛk Macar i̱ mi kä bi raar kä social media bi lat ɛn cɛ Riɛk Macar lo̱k an tämɛ ɛ raan Salva Kiir Mayardit. Car jɛ ci kawaini ji̱ dee jɛ kawaini in wä ti lat kɔn tëë in wä kɛn translate cak yɛn a ŋa̱cda. Ruac kɔn social media la raan a ŋäc a puc ci raan ŋäc ni wä dɔ̱ mɛ ruac a thoŋ Nuäär mɔ dɔ̱ cɛ lɛr kä tɔ̱ ca bi jɛ. Kuakä translate. Duni ɣöö ca translate ni kɛn diaal kɛ ɣöö thil ram dee rɔ bi spy kɛ mi lɛ ni jɛn la business. Duni ɣöö mi ca yɔ gɔany ci na wä ca wä la ram mi la lat ni ciaŋ. Kueth ni na jɛn ɛ raan Salva Kiir Mayardit. So dee nyiŋ dee translate kɛn diaal bi thäkel. Kä dee käp dee luɔc jɔk kɛ ɣöö Salva ja wi̱i̱ kɔam kulɛ ben go̱r ŋu ben ku bɛ riil na kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca nhɔk ni jɛn ɣöö dee na refugee. But ɣöö mi ci raan dhil te riɛk ba luäk. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti te kɔn ji̱i̱diɛn ti la refugee ti ŋuan ti ku kɔn ka affect kä kɛ. Economically, bi kɔn kuändiɛn bi nyuakä, bi kɔn tëëkiɛn bi nyuakä, bi kɔn bi security bä ba rep ba police rep kɛ ɣöö mi wec te nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö ba kɔn ku luaŋ gaŋ kɛ ji̱ wec kɛɛl. So nɔmɔ kathara mi di̱i̱t kä gua̱a̱th ti kɔn thi̱n. Mi nyuɔ̱n ɣöö ci thil nɛy dee rɔ lät kä kathara ɛ wi̱i̱ däk bi na ku la bäkɛ nɛy. Ɛn da̱k wec pa̱ny ɛ political game, but ɛn ɣöö bɛ da̱k kɛn da̱k ɛmɔ bɛ kɛn ca gua̱n luäŋ ɛ luäk tëë nɛy ti lo̱k. Mi nyuɔ̱n ɣöö mi ji̱ ram mi ciɛ nɔmɔ mi la̱tɛ. Mi bä kɛn ta̱a̱ mɔ ci lat kä file kä interview den ɣöö ɛ raa Riɛk Macar mëëdan jɛn kulɛ ben kɛ ji̱ mɔ. Ci kulɛ cop ɛn gɔaa ci ŋa̱c i̱ ben i̱ thuɔ̱k ca bi lɛ jek kɛ ruac ɛ thok Nuäär a kua̱r ɣa̱l ɛn kä Salva Kiir Mayardit. So ti kɛ riɛk ma nhiam ɣöö kui̱c mɛ nööŋi. Ci wi̱cdu ruëëc kɛ interview ci lat. Mɛ rɛwdɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Ɛ ji̱ ram mi pek dee mi cɛ rɔ yuak thi̱n kɛ ji̱ already. Ɛ cäŋ ci riɛk lɛ support di cu nyuur nyuur di biɛt di lan nyiŋ wä di kɔ̱kiɛn bi lɔcdu ca teth but ci riɛk dee kueth. Kɛ ji̱ ram ku duɔl jiäk mɛn cam kɛ ciötdɛ. Kɛ duŋ kɛn gak ɛn Salva dɔ̱ ci dee ben ro̱o̱l mɛ ca dee wä nööŋ. Duŋ kɛn i̱ lar ɛ raandɛ ci dee ben gua̱a̱m bi kɛ title ciötkädɛ kɛ ji̱ riabɔl kɛ ji̱ raa Riɛk Macar lo̱k ji̱ kä South Sudan. Ɛn lanɛ puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ti ŋuan cikɛ tuɔɔk. Thia̱a̱c kɔn ro̱o̱l ɛmɛ kä thia̱a̱c na kä kɛmni. Duundɛ ɣöö ji̱ kɛmni cɛn ɣöö bɛl kɛ ɣöö dee ku ci näk buɔthkɛ. Mi ca yio̱w tɔt nööŋ dee raan ram mi dɔ̱ɔ̱c ɛ lɔc ɛ dhɔ̱ŋ kɛ buɔth dee a wä thi̱n. But kɔn ni in te gua̱a̱mɛ mɛn jiäki rɔ̱ŋ ɛ ji̱ dee yi luaŋ ɛ mi̱eth. Dee yi mi̱th mi̱th mi̱thi. Mɛmɛ dee yi lat jiɛk ɔ dee yi ci muɔr support thilɛ mi dee yi go̱r ɔ kum mi dee gup kɛ ɣöö jɛn economic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ mi di̱i̱t mi dee yi mɛn jiäk a bi tëkdu rep. Gɛr gua̱a̱m mi gaŋ ji̱ thi̱n ɛ ŋa̱t kä mi̱thi kä tɛɛ lɔcdu. Inɔ kɛn go̱o̱rä tɔ̱ tɛth lɔaac kɛn a gaŋ kɛn protection. Cäŋ mi̱thi la mi̱thi ciaŋ ya diɛr kut ɣän mi̱th kä ba inäk ruun cikɛ dee cam ci mi̱eth diɛn dee nhɔk. Mi ci ben gua̱a̱th tëë protection mi gɔaa ci nyuur i̱ lɔ̱ŋ i̱ lɔ̱ŋ i̱ ŋa̱c i̱ Salva i̱ bi lɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ci dee lɛ wä mi ci ɣöl ni Salva kɔɔr la bi ben duac ni i̱ buɔl. Tëë lɔcdu jɛ gua̱a̱mɛ tëë nɛy lan ka nɛn i̱ yɔn i̱ Salva ku pa̱a̱th ɛ gaat Nuäär ku la̱t jɛ bi ku lɛ bɛ raar la cɔ̱ŋ kɛn i̱ jɛ. Tëë lɔcdiɛn. Kä tekɛ la asylum seeker ti ci rɔ ben tɔ̱w kɛ ɣöö nakä na ŋa̱tdɛ. Kɛ jɛ ram ɛ nɛk na ku kɛn lɛ ben puany gua̱n cikɛ rɔ ben tɔ̱w thi̱n. So nɛy tɔ̱ yɛn audience kuɛ guic ti mi ku kɔn ca̱r yɛn guic dee kɔn kɛ guic dikɛ nɛy ti yɛn tɔ̱tɔ̱. Ram mi jiɛn mi ba rɔɔdɛ kɛ raan ca bi luäk. Ɛn nɛn ca ku luäk ɛ na ci nɛy tɔ̱ gaak ni ram mi cu luny kɔrɛ mi wi̱i̱ ben bi yiëëth ni kɔn a te kutda. Kä bɛ ram mɔ bi liak jiɛn nɛn tin ci kul te tɛr ram mi kɛ kui̱di. Dee kɔn guic ni ram mi tɛɛdi. So bɛc ca dee luaŋ mɔ i̱ ciöt in guamɛ kä social media ciöt mi jiɛɛk. Nɔmɔ bɛc ɛlɔ̱ŋ ci mi gɔaa yɛn nuɔrä raan la raa thiec kɛ thiec ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ ji̱ raan ci bi cieŋ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n baaŋ. Kä ti̱i̱ kɛ ca̱r mi kuoth cak mi cɔal i̱ ŋi̱eth mi ti diaal la̱th thi̱n kɛ ɣöö bi ci jɛ. Ci wi̱cdu bi ruëëc kɛ mi jiɛk ca lät kä ji̱ i̱ köö ci ku thuŋ ben kä environment mi niw bi wi̱cdu cu ruëëc bi ti diaal bi lɛl la i̱ ben i̱ diaal i̱ duɔth jɔk bikɛ dhil nööŋ ji̱ kɛɛl kɛ ɣöö bi kɛn kulɛ guide toward your goal. Bi rɔ kulɛ gaŋ kɛ message i̱ lat kɛ ɣöö i̱ bi tuɔɔk nyɔk. Mi la ka päl ruëëc la päl ni kɛ wä. Ji̱n thil lɔc bi rik ti ŋuan bi wä mi lät tekɛ köö ci tëë kɔn yɛ pa̱r wi̱c bi mi dɔ̱diɛn mi jiɛɛk bɛ ji̱ jek. Bɛ ji̱ mam kɛn rial kɛ. Ala tin ci moc kɛ riɛk mi la rɔm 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 kɛ. Duŋni ɣöö curɛ ja yɔ̱ŋ ikɛ bat bikɛ ti̱i̱t. Kɛ ɣöö bi riɛk dɔ̱diɛn kulɛ wä nyɔk luäŋ kɛ nhiam. Kɛ ɣöö bi gaŋ. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö kä guecdä. Dɔ̱k gɔaa kɛ yɛn ɣöö dee raar ben a lɛn mi ci cop gɔaa riɛŋkä. Bi ram min kuilɛ ben ciöt bi ben kueth bi rɔ kulɛ rɛɛ ram mëëdan i̱ kuay lɛ joc kɛ jɛ bi nɔmɔ ben jek. Guiɛ jɛ duer. Ala mɛn dee wä kua̱r community ni kɔn kɔn nuɔɔrä. Ɣöö yɛn kua̱r community ni nuɔɔrä. Tin tekä Western world, wänä kä nɛy ti a kuany wi̱i̱ni kä Africa. So message mɛ go̱o̱rɛ jɛ bia liŋ gɔaa kä ba liŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱ wec. Ala yɛn mi ca i̱ kuany cu nhɔk ɛn ɣöö bi community bi lead kä at the same time ti kä political office. Especially ni te kä Africa ko ji̱ ro̱o̱l mɛ ku gɔw ko lät kɛn lät ti nan kɛ politic, lät politic lät kɛ gaat wec. Thilɛ kɛ riɛk kɛ la dun wä simple kɛ way gui̱i̱ni ta̱a̱m bi wä cuɔ̱ŋ gua̱a̱n lɛt thi̱n mi lat lät cuŋ bi lät bi lät bi lät thil ram ruac yɛn ɛlɔ̱ŋ. Yɔn tha̱a̱n wä thuɔ̱k bi luny jɔk la wi̱i̱ thuŋ ni time but thilɛ mi kɛn ɛ ŋiɛth wä. Bi ben wä kä lat wec gɔaa ji̱ ram mɔ ji̱n fior. But yɛn nɛy ti kä Africa cɛ nɛn, especially kä guäthni ti ŋuan cɛ mɛn ti Ethiopia. Nɛy ti la kua̱r community ni ti lan ka thiec tämɛ la raan a jek. Bɛ thiec ŋakɔ ba wä kua̱r community kä bɛ jɔɔc ɛ ram mi ku play, ku politic play. La ku political post play at the same time kä jɛ la kua̱r community kä mɔ guamɛ kä local community. So iru ram mɔ bɛ community bɛ bath kɛ bi wi̱cdɛ ril kɛ tin ŋuan latkɛ. Cɛ ran ɛ politic kä ran ɛ kä ko community ran. Politic thilɛ thuɔ̱k mi di̱i̱t ya thin, most of it is a bias la kaŋ naan rɔɔdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee naan rɔ motivate kɛ jɛ, but community go̱o̱rɛ thuɔ̱k. Kac kɛn thuɔ̱k mi cikɛ mat bi kɛn bi kac mi tɔt bɛ te wanɔ bi community bɛ dak. Mi wi̱i̱ wä support ni ɣöö no̱o̱ŋ politic puc a te thi̱n kɛ bi kuak yiɛɛ politic bi community bɛ dhil jiɛk bi yar. Kɛ bi politic bi involve kä community, bi community bi moc kɛ ti bi am. Bi yar kɛ ji̱ ram wä sul ɛmɔ. Mi wi̱i̱ gɛŋ rɔ community lɔŋ bi ŋa̱t bɛ jiɛɛk, bi political force bɛ jiɛɛk kɛ go̱o̱rɛ ji̱, go̱o̱rɛ kɛ di ka̱a̱c ni a kɛɛ ji̱. I̱ yɔm mi wä duŋ politic ɔ ben mi ba bi lat kä community. Interest politician mi community ben ŋi̱i̱c ca ben reject ca lo̱k. A ji̱ representative bi kulɛ reject di. Kä ti thi̱n la mi wi̱i̱ reject ba i̱ woc guamɛ kä political force. Mi wi̱i̱ wä lo̱k ni wä lath jɛ lät. Kä jɛ ni a harmful kä community. A cɛɛt kɔak ka̱n kɛ Nuɔ̱ɔ̱r tin te kä Ethiopia kɛ bär. Ala kuar community in sometime cɛ nɛn tɛ kɛn gul na ja nak ɛ bär. Kɛ tekɛ la politician la yɔn ca wee kap kɛ ko̱r Nuɔ̱ɔ̱r iwä kɛ revenge lat. Bi kɛ ko̱r kap cuɔ̱ŋ kɛn ba yɔr kɛ nɛy tin lɛt kɛ kɛɛl tin ku kɛ politic la ran kɛɛl. Lɛt kɛn contraband kiɛn tɔ̱tɔ̱ ti jiɛk nak kɛ naatɔ. Lɛt kɛn kɛ kɛɛl. So ba yɔr kɛ ŋak kɛ gan ma nɛy tɔ̱ mi ji̱n kuäär in luäk kɛ kɛ ci bä ko̱r. Ba nɛy kɛp guam. Bi na jiök cua wä ko̱r kä nak gaat kɛn mɛn kä ba̱mɛ. Gua̱a̱ mɔ ci jiɛn kä community ɛn gua̱a̱ jiök na cua wä lueek ɛ nɛy ti ba bi näk ni ti wä cuɔl lia̱a̱diɛn kɛ ɣöö nɛy ti luny jɔk dee nyɔk. Ci jiɛn kä ɣöö ji̱ raan community cia politician. Kɛ ɣöö wi̱i̱ mi ruac ci na piny gua̱a̱ wi̱i̱ mi moc na ca ba pɛk duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ bi nɛy ti bikɛ luny jɔk run bikɛ ram mi dɔ̱ŋ bi nyɔk ɛ näk. Kɛn yɛ nɛy ni te riɛk pa̱nykun yɛn kua̱r community ni. So community a lɔr. Community a kuny kɛ nɛy ti ni kä local areas. But simply bikɛ ŋa̱cni thok ko mi ca cɔl a buny. Bikɛ community bi represent, so bi kɛn bi represent bikɛ thok buny ŋa̱c. Duŋni bikɛ a nɛy ti nan kä politic. Cikɛ bi te political force. Ko nɛy ti ŋuan a thin ta̱a̱n employment. Ti thil lät. Kä ci thuɔ̱k a gɔ̱a̱r. So kɛn nɛy tɔ̱ kɛn dee yɛn kuany tɔ̱. Dee kɛn rom. Cu go̱r ɛn ɣöö bi kuak kum bikɛ rɛk kɛ kuak tin kual ka̱m community. Kɛ ɣöö jɛn ɛmɔ diɛ jɛ rɛk naar piny jɛ mɔ. Yɔm mi cɛ te mi go̱r kɛ ɣöö ka̱m kɛ community ji̱ Western world. Bi wä te duɔ̱ɔ̱r mi jek thi̱n. Kɛ at the same time ji̱n kä maktab bä jek nɛmɛ. Ram dämuɔɔr kɛl ja thi̱n mi dee na luäk thilɛ mi la̱tɛ. Kä dee ŋuäni jɛn kɛ ɣöö dee ma tɔɔt ŋuɔ̱t kɛ mɔ ji̱ Western world dee duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ jek thi̱n dee ka̱m gaat dee community la̱tɛ kɛ. Kɛ jɛ. Kä dee lan thuɔ̱k kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱r diɛn mi ba threat thi̱n mi ci nɛmɛ lɛl nɛ bi jiɛn gua̱a̱r la̱t ɛmɛn. So community wuni yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä mi go̱r yɛn ɣöö banɛ tëk in general. Community a wuurä kä politic. Community a nyur nyur ɛn kɛn ja̱a̱ŋ ni te ŋa̱t in ta̱mɛ. Mi yɛ duŋ politic mi bikɛ am ci kɛn a nhɔk kɛn kua̱r community kɛ ben kua̱r kɛɛt ti kɔn luaal kɔn kɛn kua̱r community bi kɛn lar ni lo̱k. Kä ba luɔc jɔk ca bi nööŋ politician kɛ buɔ̱m. Inɔ ɛn mi ɛ duɔ̱ɔ̱r mi political things mi bikɛ wä luäk ɛ jɛn bi kɛn mi bikɛ benefit ɛ jɛn bi kɛn agree kɛ nɛɛkiɛn politician. Ɛn te ɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r la wä bikɛ mi jiɛk bi la ka̱m na kɛ buɔ̱m. Yɔ wa lo̱k jɛ kä jɛl kɛɛl la raan kumɛ bi wä community bi wä bi la kuäär community bi päl bi kumɛ bi applied power bi applied bi na la jiɛk. I̱ köö mi jiɛk nhɔakä mi bi naam. Cɛ mɛ kua na näk ɛ bɛr nakä na ja̱a̱ŋ jɛn ɣöö kua̱r community ni kä kɔn kɛn diaal kɛ politician. Kua̱r community ni te kä Ethiopia kɛ politician ti te kä South Sudan kɛ kɛn politician imɛn ŋäc kɔn cɛ mëë te Gatluak Ma̱a̱ny te kun a la näk i̱ kɛ la kua̱r community ni kä tɔ̱ kä Nuɔɔrä kä Jubɛ. Nakä na ni waandiɛn thil mi laar kɛn kɛ ɣöö dual kɛ kɛ ɣöö tekɛ at the same time ku kɛn political force ku kɛn ran kä tekɛ political game bɔ la go̱o̱r kɛn kɔmni. Ci kɛn näk nath nakä na ci kɛn la kap nhial. Ci kɛn community lɛr thuɔ̱k yɛn a ja̱a̱ŋ cikɛ nɛy dhal kuël a ro̱dun jian ba yɛ thuk ɛ näk yɛn nɛy ti thil position ti. Ca thuɔ̱k lar kä ca na gam. So nɔmɔ duer mi jɛ. Go̱o̱r jɛ ɛn ji̱ community ni bia ri ciɛ gɔaa guäthnikun diaal ta̱yɛ thi̱n. Ram mi ci yɛn a guic la diaal ran la politic diaal nɔŋ community bia woc. Bɛ wä nyuur kä politic dee ba bi la ɣɔt ni ben jɛn kä community. Kä jɛn ɛ lar yɛ cɛŋ ɛn ɣöö cua raan kuany ɛ la kuäär kɛ ti yio̱w ti bɛ ŋun. Nɔ. Riaŋ kɛnɛ ŋiɛth tekɛ dääk. Ram mi leader simple go̱r kɛnɛ ŋiɛth ram bi te plan ti gɔw ti bi na luäk ca go̱r ɣöö riaŋ. I̱ bɛ kuak ɛ bɛ ben no̱ŋ na mi na cuc bɛ na moc duɔ̱ɔ̱r. Nɔ. Go̱r ni ŋiɛth ɛ jɛn bi luäk. Ram mi tekɛ kuak bɛ nyuur yɔ mi tem luäk na ba bek kɛ duun bɛ thop ciɛ duɔ̱ɔ̱r dee thop bɛ kuäär ko̱ raan wec bɛ duɔ̱ɔ̱r thop mi di̱i̱t mi te tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Inɔ bɛ duɔ̱ɔ̱r thop bä bia duɔ̱ɔ̱r cam kɛ kuäär mi go̱o̱r la political post, but cua duɔ̱ɔ̱r cam kɛ kui̱ community kä raan. Bia raan nööŋ community kɛ ɣöö tëëkɛ kuak kä bɛ na ben mocɛ bɛ community kulɛ ben bath kɛ ɣöö kuak tɔ jek kɛ ni kɛ ɣöö tëëkɛ politic. Tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lat yɛn ɣöö yɛn rial ro̱o̱dun kɛ gɔaa nyɔk yɛn kua̱r community ni. Cuarɛ lɛ la serious. Kuäär community ɛ bar. So tha̱a̱ŋdun tɛ la raan go̱r ba raan jɔt cɛ telephone kam nhial. Kä ji̱n ɛ ji̱n kuäär kulɛ ben kuäär kulɛ ben lɛl ŋu. Kä ci na kä ci nhɔk ruac yi na. Community a guam mi nyuurä dɔ̱ tëëk baŋ te dee community jek kɛ ji̱. Bi kɛn ci telephone kam nhial. Ci bi rɔ ben riɛw thok ba ben dee baŋ kulɛ jek ɛ ji̱ community ni. Ku community lɛ cuuc kuac kɛ mɛ lätdi. Ɛn ɣöö bi gɛ̈k ɛn na raar kä ji̱n i̱ ji̱n kuäär ji̱n mi ji̱n busy ku kuäär lɛ ɣä go̱r ɛmɔ. Kä nyuur dhɔru. Bi ram mi dɔ̱diɛn mi free bɛ community bɛ ran. Mi nhɔk communication kɛ na kɛ kuäär community ɛ go̱r communication anytime. Ɛn mi duundu a niɛn ya ca dee bɛl yɔ mi kɔl jek bi lɛl bi raan jiɔ te ciɛ jek ɛ niɛn ɛn ta̱a̱ niɛn. Kɛn tëë mi bumbum mi lät ɛ bä bi raan wä cɔal jɔk yɔ ciɛ na cɔal jɔk. Ba raan yɔt ɛ tet. Cɛ telephone kam nhial. Ɛŋu cia lat ɛnɔ. So nɔmɔ bä go̱o̱rɛ jɛ yɛn kuan nuɔɔr tëëk ɛ yɛn nuɔɔr ɛlɔ̱ŋ. Whether ca ku moc ni political post ni kɛ cieŋ ya i̱ moc post ni ti kɔn i̱ kui̱ lɛ support ɛ thuɔ̱k bi cu lo̱ŋ ruacdiɛn kɛ lo̱k ɣöö ba i̱ la̱r thuɔ̱k ɛn dee i̱ kulɛ wä lɛt kɛ jɛ kɛ go̱o̱r ɣöö bi wä lɛt kɛ mɛn bi yio̱w jɛ kɛ jɛ. Bi tëë ci la̱t naan ɣöö bä nɛmɛ la̱t nɛmɛ.